paketnya datang mas. Ada kiriman dari Pekanbaru mas. Apa ini? Lupa saya. HP itu mas. Tapi apa? Itu HP Sony Xperia Z2 compact. Kalau kemarin kita beli Z2 yang big, yang ROM Docomo, sekarang juga ROM Docomo juga guys. Tapi yang kali ini lebih simple dan lebih minimalis desainnya. Agak tebal tapi yang ini. Oke guys, jumpa lagi dengan saya Ferry dari MRF Channel dan Yoda. guys, lucu tuh enggak? Jangan ya. Pengirimnya Alan Wahyudi dari NN Store Pekanbaru. Ini adalah orderan saya yang kedua guys. Sebelumnya saya order di NN Store yang dari Pekanbaru, karena juga order di beli juga langganan saya. Semoga aja ini barangnya perfect, nggak ada minus. Oh, ada lagi ini apa nih? Nilai barang 1 juta. Aksesoris dan cek. Oh, ini yang full set guys. Saya beli Sony Xperia Z2 compact yang full set. Iya, ini buka yang wis bu. Mungkin penting ya. Ini kwitansi dari Bukalapaknya, bukti pembayaran, power zoom guys. Oke, gak usah suwi-suwi, itu dulu awal. Kalau pengumpulan di sini guys, kan ini kita buka dulu guys, pelan-pelan bukanya, jangan langsung grek gitu. Karena kali ini kita menggunakan perasaan ya bro. Perasaan cinta apa perasaan galau? Gak tahu, perasaan deg-degan ya. Mau buka? Saya udah capek dengan semua ini. Mudah-mudahan lulus. Wih. Salah bro. Iya. Ini. Nah, bro ada lagi bro. Gitu ya. Komputer ya. Kita nggak tahu. Itu. Jatuh. Compact. Saya pesan pada saat itu warna putih. Semoga aja yang sampai warna putih, atau semoga aja yang sampai warna hijau. Nggak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Dereng. Hijau ini sampingnya mulus, atasnya mulus, bawahnya mulus. Tengok. Tengok nih. Stikernya nih. Ini mulus cuma ada lem 5. Aduh, aku tahu nih, ini jangan-jangan reformist bro. Lebih compact kan, lebih minimalis dan lebih tebal. Tebal mana? Tebal ini. Ya kan? Kameranya depannya yang ini 5 megapiksel, yang ini 10 megapiksel. Kamera belakang sama-sama 20,7 megapiksel guys. Kita beri dulu HP-nya. Sekarang kita lihat kelengkapannya apa saja. Bismillah, semoga sorry. Screen hot. Mikrofon. Gundul. Headset ini. Alhamdulillah guys. Headsetnya ini ori nih. Headsetnya ori. Ori kan? Ori. Headsetnya alhamdulillah ori. Alhamdulillah ori. Kabelnya. Kabelnya kabel biasa. Saya punya ini kabel USB-nya ini yang original guys. Yang original nih. Yang original ada logo Sony. Ini kabelnya minus nih, dia nggak ori ya bro. Kabelnya bukan. Ini kelengkapannya ada starter guide, buku yang sering kita buang ya. Pakai prosesor Snapdragon 810 ini. Ini tempat micro SD di sini. Oh my god. Dan ini tempat apa nih? Micro USB ya.
Ini ada segel dari tokonya. Ini segel longgar bro, nggak perawan ini ya. ACV apa ini, nggak tahu logo-logonya. Aduh, gila kotor banget. Kita bersihin dulu. Ini saya beli sekitar 870.000 guys, full set beserta dengan box-box yang lumayan, tapi nggak tahu pasti ada atau enggak. Ini SO04F, adiknya dari yang ini, Z2 Big atau Z2 ROM global, tapi ini ROM dokumen juga sih. Yalah, pasti nggak kelihatan di situ. Oke. Yalah guys, ini guys tombol ininya agak kurang mantap. Coba kamu pakai bro, silakan. Tombolnya kurang mantap. Iya susah. Ya nggak bunyi cepet kayak ini kan enak ya nih. Beda banget nih. Ini responnya lama ya nih. Jadinya responnya lama sih. Resolusinya 720p HD guys, belum yang Full HD. Ini resolusi layarnya yang ini Full HD, ini yang HD. Kalian bukan yang mana? Kalau menurut saya sebut ini karena ini nanti ya ini. Kita apa ini? Kita cek dulu kameranya yang mungkin ya. Kalau kita lihat dulu kameranya ada bitik-bitiknya enggak? Masih ada brightness yang mati ya. Ya, nggak ada yang mati ya. Biar rendah ya, iyalah gua tutup bego. Kamera kami dengan kamera pocket. Kita lihat dulu media album. Jadi album coba kita lihat di duplicity ya. Commander ya. Commander tolak itu betul ya Pak. Ada di kartu SD nya masuk 16 GB. Kita akan ngecek RAM-nya, benarkah ini RAM 2 GB. Di sini adanya memori internal ini 16 GB. 16 GB Kurang 4 GB lagi 20. Kurang 4 GB lagi. Kurang 4 GB lagi kan 16 kan. Katanya anak dulu. Yang hilang 4 GB. Emang gitu bro, emang gitu. Oh, gitu. Itu yang 632 aja 26 bener emang gitu. Tapi emang kayak gitu. Sering tahu ya. Lihat aplikasinya. GTA 5. Betul mungkin cuwile. Plasma daya bukan ya? Forest. Forest dulu. Kamu baru. Matamu kok kelihatannya hitam banget di situ ya? Gila kayak orang badomukan. Ya, kampung baru. Kampung baru. Ya dibuat kampung baru. Dibuat. Dibuat kampung baru. Oke guys, kesan pertama saya memegang HP ini adalah nyaman, tidak licin, dan masih Siapa? like new. Walaupun katanya ini rekondisi ya, soalnya back casingnya ini habis dilem ya bro. Ada bekas lem. Kalau bekas lem biasanya apa? Pasti pernah dibongkar. Bener nggak sih? Ya? Tapi layarnya coba kita lihat mulus ya bro. Ayo ya. Oh my god, kamu nggak perhatiin ini dekat mikrofon, dekat cantelan. Chat gua. Ada guys, ternyata agak lecet nih juga dekatnya cantelan baju, cantelan baju, cantelan itu loh apa? Strap ya. Saya akan buat video reviewnya guys, video review ya bener.
setelah pemakaian ini 2 minggu, apakah layak untuk dipakai, worth it kah, atau ini tempatnya di tempat sampah? Itu gimana bro? Aduh, kepaduk sih gini. Walau Ya, kita lihat 2 minggu lagi. Siap? Siap. Sampai jumpa di video selanjutnya kita, yaitu review ini setelah 2 minggu. Bye bye. Bye bye.